Enggo iaturken man banta e me, ndalanken si ngena ate Tuhan, ya, ndalanken si ngena ate Tuhan. Senina ras turang perpulungen Tuhan, ya, sieteh kerina ras kita tek maka sekalak pemimpin e ia banci jadi pemimpin, labo terjadi bage saja secara otomatis, ya. Tapi ia harus iproses tahap ras langkah-langkah si idalanina arah proses e, seh maka e erbahanca ia dewasa i bas karakter, i bas kepribadianna, terlebih i bas uga ia menjadi pemimpin, terlebih pemimpin kiniteken si ituntut banci ia menjadi si maba perubahan anak-anak Tuhan ku kegeluhen si terulin, karakter si terulin ras si debanna. Ras mbabai anak-anak Tuhan guna nandai Dibata. Senina ras turang, melala manusia si setuhuna lit i bas ia bakat kepemimpinan. Tetapi melala manusia la mereken Dibata guna erdahin i bas kegeluhenna, erkuasa i bas kegeluhenna, guna mempersiapkan ia i bas posisi-posisi kepemimpinan. Nterem manusia la tahan nandangi proses si enggo lit. Nterem manusia atena secara instan banci ndatken kepemimpinan e tanpa melalui proses-proses si gedang. Padahal adi ikataken sekalak pemimpin, e me sekalak si banci mbabai perubahan. Ya. Perubahan si terulin ras sekalak pemimpin, adi la lit perubahan si ku bas hal si terulin, kidekah ia memimpin, situhuna ia enggo salah sebagai sekalak pemimpin. Ya. Sebab pemimpin itu merubah sesuatu ke arah yang lebih baik, tidak hanya instan di situ atau statis di situ, tetapi ia harus mampu membawa perubahan orang atau lembaga yang dia pimpin ke arah yang lebih baik. Itulah seorang pemimpin yang diinginkan oleh Tuhan, yang diinginkan oleh banyak orang, terlebih si inginken atau isuraken gereja. La hanya babai ku bas perubahan, tapi sekalak pemimpin ngasup ia menghadapi erbage-bage tantangan si lit i lebe-lebena. Nah, adi sinen ku bas 2 Tawarik 34 ayat 1 seh ayat 7, sidah uga kerna Josua atau Josia. Josia enda ia i bas tubuhna nari pe enggo inubuatken bakal menjadi sekalak raja. Tenah tuhu enda sada hal si luar biasa si idah i bas diri Josia, seh maka kita kerina patut ngidah ras meneladani uga ras kai si ibahanna i bas kepemimpinenna. Dia kita tahu sebagai seorang tokoh reformator yang mampu memperbaharui kehidupan bangsa Israel secara jasmani dan rohani ku arah yang lebih baik tadi. Ya. Apa yang dia perbuat? Enda kap genduari. Kai nge maka banci Josua ndalanken atau ngasup ia menjadi sekalak pemimpin perubahan? Si pertama kubagiken man banta i bas sermon enda, e me ayat 1 seh ayat 3a, i ja i jenda ikataken maka Josia enggo mereken contoh kegeluhen si mehuli man banta kerina. Ia enggo erbahan si ngena ate Dibata, janah enda me contoh si mehuli man banta kerina. Amin pe ia nguda denga, senina ras turang, tapi ia ngasup menjadi orang yang hidup benar i lebe-lebe Tuhan. Ia la menyimpang ku kaus ras ku kemuhen. Ras kerina kita meteh asum Josua ngasup ngelakoken si enda, e la terlepas ku bas kai si enggo pernah ibegina, kai si enggo pernah iidahna sope e. Maksudku, ikataken maka Josia enda kegeluhenna bali ras bapana Daud. Ya. Bapa nini bulangna. Enda ertina, maka setiap kita harus jadiken keluarga sebagai ingan guna mpetandaken ajaran Tuhan. Seh maka anak-anakta i bas kitik nari pe enggo tehna apai si payo ras lang. Janah kita ermeriah ukur si tuhuna adi kita enggo nggeluh i bas keluarga si nandai Dibata. Ini adalah suatu sukacita yang luar biasa. Kalau kita sudah hidup di tengah-tengah keluarga yang sudah mengenal Tuhan. Seh maka i bas kitik-kitik nari pe, ya, kita enggo meteh lawes ku gereja, enggo kita ndalanken rende muji Tuhan, enggo sieteh apai si berhubungan ras uga kita ertoto man Dibata, janah kerina enda jadi palas seh i bas paksa kita nandai Tuhan Yesus secara pribadi ras njadiken Tuhan jadi Juru Selamatta. Si peduaken, e me ayat 3b ras ayat 7, i jenda siidah uga Josua ngidah dosa si belinna kal si enggo ilakoken perpulungen Tuhan, anak-anak Tuhan asum si e. E maka i bas nai nari, seh genduari senina ras turang, dosa me si erbahanca kegeluhenta enda la mehuli, kegeluhen kita menjadi terpuruk dan mendatangkan kemurkaan Tuhan. Itu adalah gara-gara dosa. E maka Josia sadar ras tehna tuhu-tuhu enda bakal terjadi man bangsana adi la lit perubahan. Akan terjadi man bangsana adi bangsana tetap nggeluh i bas dosa. Nandangi reh me rawa Dibata, enda me si lit i bas pemimpin e me Josua. E makana ia la atena reh rawa Dibata man bangsa Tuhan. Ya. I bas situasi uga bangsa Tuhan enda lanai ia ersembah man Tuhan, siidah i bas renungenta enda uga ia majekken patung-patung ras berhala guna isembah. Ras enda me si jadi alasen uga maka Josua enda pang ndalanken reformasi secara total. E me kap guna kiniulin ras kemakmuren rakyatna. Jadi semacam kai si nibahan Josua adalah dekonstruksi, apa itu barangkali ya, mendekonstruksi, pertama ya tentu merekonstruksi dan mendekonstruksi dan merekonstruksi, menghancurkan bila perlu dan membangun kembali. Apa yang harus diperbuat? Terlebih kegeluhen bangsa Israel. Josua mampu melakukan pembaharuan total tersebut. Kai si nibahanna, e me kap Josua meradasken, menghancurken patung-patung sembahan, berhala-berhala si lit, ras la e ngenca. Nca se Josua memotivasi umat Tuhan mulai Yerusalem nari seh ku Epraim guna ikut mbuat bagin mpehuli, mpekena rumah Tuhan. Jadi sinen ku bas ayat 8 seh 13 selanjutna. Amin pe la seh ku je bahasenta, tapi enda perlu sinen. Senina ras turang, i jenda me peran penting sekalak pemimpin si harus lit i bas pemimpin gereja Tuhan, pemimpin negaranta enda. Selain ngidah kekurangan si lit, tapi pe harus ngasup memiliki visi dan misi yang jelas guna memperbaiki dan memperbuat semua itu menjadi sungguh berguna atau baik sekali, sehingga terjadi perjalanan ke arah yang lebih baik. Jadi, senina ras turang si nikelengi Tuhan, pembaharuan kiniteken sangat penting si harus silakoken kita. Adi lang, tentu reh me rawa Tuhan, ya, kita ndabuh ku bas embang si mbages. Tapi ingat, pembaharuan kiniteken si terwujud enda harus pertama i bas jabu, i bas keluarga, harus mampu memperkenalken Tuhan, ras si peduaken, ngambekken kerina dosa-dosa, tanda petik, patung-patung berhala si erbanca kita ndauh ras Dibata, si menghambat pertumbuhan kinitekenta, ras rembak kita ku Tuhan. Senina ras turang perpulungen Tuhan, e maka sue ras temanta ndai, ndalanken si ngena ate Tuhan. Sidah ndai uga Josia enggo ngelakoken kai si ngena ate Tuhan, berani dia. Dengan tegas, tidak takut, asalkan enda kerina guna kiniulin jelma si nterem ras kemulian Tuhan. Ini yang harus kita lakukan. E maka, marilah kita sebagai Josia si mbaru, ya, harus kita mbuat bagin mulai genduari ndalanken si ngena ate Tuhan. Seh maka kegeluhenta, jabunta, bangsanta, gereja Tuhan menjadi gereja yang lebih baik, pribadi yang lebih baik, keluarga yang lebih baik ku lebe enda. Ya. Mari sidalanken si ngena ate Tuhan. Adi perlu lit pembaharuan-pembaharuan di tengah gereja, mari kita lakukan. Ya, supaya gereja kita menjadi gereja yang menjadi berkat bagi jemaatnya, bagi banyak orang, bagi bangsa dan negara kita. Terpuji gelar Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Salom.